Астудиа «Мзахара» ари аҿар ргәырҵҟәыл зыршәҭуа рҟыбаҩ ԥсҭазаара зҭо хыҵхырҭоуп уҳәар алшоит. Аҟәа, Гәылрыԥшь араион, иара убасгьы Гал иаарту агәыԥқәа ус шакәу дырҵабыргуеит. Хәышықәса инеиԥынкыланы астудиа анапхгаҩы Ҭемыр Сымсым инапы злеикыз аус гәахәарала инаигӡоит. Хықәкыс имоуп аҿар амузыка радԥхьалара, еиуеиԥшым амузыкатә рҳәагақәа рҿы ахәмарра рылшартә еиԥш рдырҵара. Ҭемыр Сымсым ихаҭа Гагратәи амузыкатә ҵараиурҭа доушьҭымҭоуп аккордеон акласс ала. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь аветеранцәа ргәашьҭыхразы иҩызцәеи иареи еиҿкааны ирымаз агәыԥ «Нарҭ» ашәақәа ҿыцла аранжировка рзыҟаҵаны аконцертқәа мҩаԥырго иалагеит. Арок жанрала акәын ишынарыгӡоз афырхацәа ирызкыз ажәытә ашәақәа згәы иақәшәогьы рацәаҩхеит. Игәы иҵхон ақыҭақәа рҿы иҟаз иуадаҩыз аибашьра шьҭахьтәи аҭагылазаашьа, аус руамызт акультуратә ханқәа. Раԥхьа сара сқыҭа Калдахәара еиҿаҳкааит аклассқәа уҳәозар, ахәыҷқәа азыҟаҵара. Аҟармаҵыс ҳәа убасҟан иҟан, аҟармаҵыс аҟны изыҟаҳҵон, иқәҳаргылон, идҳарбон. Нас, ишԥашәасҳәари, баша фонограмма наҿакны, ашәаҳәара аҵкьысгьы, абарҭ ахәыҷқәа еидтәыланы ҳара ишыҟаҳҵоз еиԥш, абарабанқәа ҳарҳәо, аклавишқәа ҳарҳәо, агитарақәа ҳарҳәо, ахәыҷқәа раԥхьаӡа акәны идҳарбо ҳалагеит. Убасала нап аркын ахәыҷқәа аус рыдулара. Ақыҭақәа рҿы ахәыҷқәа амузыка радԥхьаларазы аҭагылазаашьа аԥҵара иаҵанакуа даара ирацәоуп ҳәа иԥхьаӡоит Ҭемыр Сымсым. Абар, хәышықәса инеиԥынкыланы илиршоит агәыԥқәа реиқәыршәара. Имариам аспонсорцәа рыцхыраарада аус ацҵара ауам. Абри астудиақәа ақыҭақәа рҿы, еиҳараӡак ақыҭақәа рҿы иазҳар сҭахуп. Абыржә иахьатәи ҳаиқәшәарагьы изызку убри иоуп. Абра иахьа ателевидение аҟны снеины абра шәзааиз, абри аспонсор ҳаизышьҭоу уажәааигәа дааираны дыҟоуп абрахь, абри ҳазҿу зегьы ибартә, иаҳартә аспонсор даҽа қыҭак аҿы иааиртра азыҳәан даҽа класск, нас убри амаругақәа аахәатәуп, ижәдыруеит, абарҭ зегьы, даҽа қыҭак аҟны иаҳзаартыр абас еиԥш иҟоу ахәышҭаара, убри ҳара ҳзыҳәан даара ииааира дуӡӡоуп. Егор Сҭырҟәыл абарабан рҳәаҩуп. Дынхоит, аҵарагьы иҵоит Аҭара, аха Аҟәаҟа аҽазыҟаҵарақәа рахь мчыбжьык ахь знык даауеит. Шамахамзар, ицәа агьырхаӡом. Амузыкахь абзиабара ӷәӷәа изцәырҵит, иҭахуп ирыциҵарц идыррақәа, иҟазара иазирҳарц. Лично на барабанах вообще очень недавно, где-то примерно месяц. Вот, нравится, есть увлечение, тянет. Ну и в принципе, как в данный момент вот это электронные барабаны, но вообще мне больше нравится на акустических играть. Инструмент интересный. Егор иаҳәшьеиҵбы Аиа лашьа инапы злеикыз ларгьы лгәы иақәшәеит. Илҭаххеит лыҽԥылшәарц, убасала далалеит ари агәыԥ, агитараҿы ахәмаррала. Я сначала начинала с шестиструнной классической гитары. И так уж вышло, что вот мы познакомились с Тимуром, и вот он сказал, что ему нужен барабанщик и бас-гитарист. И я вот переключилась с классической гитары шестиструнной на бас-гитару. Аиа Сҭырқәыл ҳаԥхьаҟа ашкол далгоит, гәазыҳәарас илымоуп амузыкатә ҵараиурҭаҿы лҵара ацҵара. Иҳәатәуп, хәышықәса рыҩнуҵҟа астудиа «Мзахара» аус ауеижьҭеи, иааидкыланы 10 гәыԥк инарзынаԥшуа рҵара шыхдыркәшаз. Аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ԥшьҩык амузыка занааҭ алызхыз, азҵаара иацызҵаз иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҿы. Са сыклассқәа рҿы иалганы, ашкол иҭыҵны рызегьы музыкантцәахаӡом. Рызегь рхатәы занааҭқәа шьҭырхуеит, аха абри, абра акласс аҟны амузыка хеицадырҳәоз аԥсҭазаара аҟны ирыхәоит дара. Агармоника аҳасабала, агармоника аиҿкаара аҳасабала изҿызаалак аус аҟны дара ирыхәоит. Ҭемыр Сымсым Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы аус иуеижьҭеи хә-гәыԥк ауишьҭхьеит, афбатәи акласс инаркны 10-тәи акласс аҿынӡа инеигоит. Иажәақәа рыла, рмузыкатә гәыԥқәа акультуратә ԥсҭазаара излалшо ала активла рхы аладырхәуеит, рхатә концертгьы мҩаԥыргахьеит. Иазгәеиҭоит аҿар рыбжьара аҟыбаҩ змоу ахәыҷқәа шырацәоу, хымԥада, урҭ адгылареи ацхыраареи рҭахуп. Адыррақәа рызҭо дшыҟоугьы, есқьынгьы иаҭахуп аматериалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра. Ирыцҵатәуп аинструментқәа рхыԥхьаӡара, астудиа аусура ахаҭабзиара есқьынгьы иацҵалатәуп. Убри аҟнытә Ҭемыр Сымсым даара дрықәгәыӷуеит ацхыраара изҭаша идгылоу аспонсорцәа. Асида Малеиԥҳа, Сима Аргәынԥҳа, Алиас Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра.